Bikini Fitnessi juurde ma jõudsin peale oma lapse sündi. Et tegelikult mul oli üks fotosessioon tehtud rasedate treening selles samas ajakirjas, see on hästi huvitav. Ja ma sain selle ajakirja endale kätte. Ja ma tundsin, et peale sünnitust ikka naised loomulikult otsivad sellist lisamotivatsiooni. Ja siis ma vaatasin neid fitnessi tüdrukuid siin ajakirjas. Ma nii hästi mäletan, et siin on Amanda Latona, Nicole Nagrani ja nende erinevad treeningkavad. Ja ma vaatasin otsa tissand, et nad näevad nii head välja. See fitness tundus nagu nii huvitav väljakutse. Ja ma alguses ei olnud üldse mõelnud, et see võiks olla midagi mulle. Aga nii see läks, et sealt see alguse sai, sealt see väike mõte tuli, ma ütleks, et väike tõuge. Ma võiks öelda nii, et tegelikult mu fitnessisti karjäär sai algus väga ammu. Ma lihtsalt ei teadnud, et see lõpeb bikini fitnessi võistlejana. Et ma olen väiksest saadik tantsinud, tegelenud kergejõustikuga ja ma olen treener olnud 10 aastat, et peale, nagu ma ütlesin, peale lapse sündi tundsin, et mul oleks sellist lisaväljakutset vaja. Ja ma hakkasin treenima fitnessmodelli võistlejaid. See lõppes sellega, et ma läksin ka ise lauale, kui mu laps oli veel 6 kuuna. Ja mind oli ennem kutsutud bikini fitnessi võistlustele, esimestele võistlustele, mis olid Eestis. Ja see hetk, kui mind kutsutis, ma tundsin, et ma ei ole valmis. Aga sellest fitnessmodelli võistlusest ma sain seda lisa enesekindlust. Ja esimene kevad, esimesed võistlused toimusid Tallinnas, Reval Cupil. Ma läksin lavale, mul on tõrna aimugi, milline mu koht saab olema. Ma mäletan seda, et jalad värisesid lavad, aga kuigi ma olin eluaeg laval olnud laval, ma olen meeldinud, aga ikkagi kuidagi selline uus element ja ma võitsin selle võistluse. Ja esimene hooaeg tegelikult bikini fitness on ju nii subjektiivne ja sa kunagi ei tea, millised su kohad võivad olla. Ma mäletan ainult esimest hooajast seda, et kõikidel võistlustel tulin medalile ja ma olin otsustanud, et ma lähen siis proovin Euroopa meistri võistlusi ka kohe. Ja ma sain seal ka finaali kõigi üllatusteks, ja siis oli kindel, et see ala on mulle. Et sealt edasi on mul tulnud 3 aastat väga edukaid hooaegu. On ka olnud raskemaid, ma ütleks, et aasta tagasi mul oli tegelikult selline aasta, kus kõik võistlused ei läinud sellise vormiga, nagu ma oleks tahtnud. Aga mul on hea meel, et ma ei lasknud ennast sellest häirida. Et minu jaoks on fitness on nii huvitav, et ma ei ole nagu keskendunud kohtadele, vaid ma olen enda jaoks mõelnud, et see on minu elustiil ja neid, kes tahavad tulla finaalikohtadele, esimesele, teisele, kolmandale, et neid tüdrukud peale minu on veel tuhandeid. Ja ma ei võta endalt seda fitnessi rõõmu sellega, et ma keskendun ainult ühele kohale. Ehk siis minu jaoks need võistused, mis ei ole lõppenud medaliga, need on minu jaoks olnud nagu lisa väljakutse tegelikult. Et see hetk loomulikult ma ei ole kõige õnnelikum, kui ma ei ole esimesel kohal, aga see on mul alati hästi palju õpetanud ja just lisamotivatsiooni annud. Ja see on selline, et okei, selline koht on väga huvitav. No vaatame, mis järgmine aasta saab. Et hästi huvitav. Ja aega on väga kiiresti läinud. Ma olen tegelikult teinud aastas 10 võistlust, mis on hästi palju bikini fitnessi võistlejate kohta. Ja see on suur saavutus minu jaoks. Esimesed võistlused olid Tallinna lahtised meistrivõistlused. Minu esimene samm bikini fitnessis ja kui ma võrdlen oma esimesi võistlusi või kogu esimest hooaega, siis minu ettekujutus bikini fitnessist on väga palju muutunud. Praegu ma võin öelda, et ma vist ei teadud päris täpselt ise ka, millega ma tegelema hakkan. Ja ma olen tohutud palju selle ajaga arenenud. Ja fitness, ma olen väga palju tegelikult õpetanud, ma olen ennast väga palju tundma õppinud selle ajaga.
ja minu suhtumine fitnessi on muutunud. Et kui alguses oli see hästi võistlusekeskne, siis ma võiks öelda, et nüüd selle hooaja lõpus ja sellel aastal see on üks osa minu elust, üks hästi loomulik osa, mis on kindlasti nagu muutunud. Ja aga see tunne, kuidas ma lähen lavale, see ei ole siiamaani muutunud, et sellel ei ole vahet, kas ma lähen lavale esimest korda või ma lähen ütleme nii, et 25. 27. siis see tunne on alati sama, see ärevus on sama ja ma arvan, et see on see, mille pärast ma seda teen. Ja see ei ole muutunud. Ma vaatasin päris värskendavalt üle oma senised koostööpartnerid ja millest, kui mul ennem oli ikkagi alaliidu toetus olemas, siis nüüd profiliigas ma sõltun ise endast ja kindlasti mul tuleb selleks, et üldse võist öelda, et mul tuleb leida head sponsorid ja toetajad. Et Kari Pekka, Soome presidendi, ütleme, sellisest koolitusest ja kirjast oli päris palju kasu. Et bikini fitnessi võistuse momendi puhul mulle meeldib kogu see komplekt, see ilus keha koos nende bikiinidega, soeng, jumestus. Ja veel teades, mis selle taga on, siis see võistusmoment. See on lihtsalt nii ilus, seda on vaadata ilus ja selles on olla ilus. Esimene asi, mida ma hakkasin uurima, kui ma koju tulin, ma paningi Googlisse sisse Pro Card Owner ja siis panin IFBB Pro League, et üldse lugeda, mida see tähendab ja vaadata võistusi, et kuhu ma nüüd minna saan ja tutuda natuke reeglitega. Minu lähiaja tuleviku plaanid on sellised, et kui võimalik, ma lähen võistama Moskvasse, kui ma saan viisa. Ja peale seda ma kindlasti natukene puhkan, keskendun treenimisele. Ma tunnen, et mu keha on päris väsinud, ma olen väga palju võistuse teinud. Ja ma arvan, et ma ajastan oma võistused järgmisel 2015 aasta teisele poolele. Et ma plaanin kindlasti võistelda Euroopa võistused Soomes, Tšehhis ja siis ka mõne võistuse USA's. Tänada kõiki oma sponsoreid ja toetajaid, kes on mind sellel fitnessi teel saatnud ja loodetavasti meil on pikke põnev teel on tees.